asa tu buat lak lamba tu buat sikoru. Asa tu buat anak mba tu buat boru hamu dongamu namai saur matua. Dakkan yari rambi di tongan neonan. Badan munanda dua matung nasu jadi sirang. Angkoto di muna matotong marsi donggoman. Matutu. Sasa ni solo masaha matu bortean. Pasahato naiman nona tong ima. Ulus nagajang, ulus itoro rabu, ulus nahapal. Sesaha matutu itu panggabean, sesaha ma itu parhorasan. Mati dongan itu mahamuna. Jadi mulai ate masongo ni manang tuhamu berenami, ibe berenami. Doho tamang boruna begi hamu. Isoro dohami di kokom muna. Toro dohami di sombar di Pulau Batamon, 10 sada sektor kami. Kurang lebih bituros kakak, marga silaba di Batamon. Berarti sarupa tulang tak. Ido. Sarupa tulang tak. Ido. Jadi di dasni ramune ere. Nong makalo satu marga saripon king ima opunami sen ni. Dirasa kami di rohamune. Jadi tua tuhamuna berenami ibe berenami. Ador hadu atau ni lobu, ador hati di mata buto guni horbo. Penggang sor matua mana burku dohot, baik bahwa pusat nomor nini, sahatu namar non. Matutu. Mulai ate ma, si go dihami. Mulai ate tulang. Setabi ma luluan na pinarsangapan, dihamu keluarga rodo hami, sian si pahutar, sian dolo sanggul, madauhian, ate hela. Alano kutad ho mulai sa doli-doli. Iko kulujong ita hebes tani urukin na hakku hela. Nga mga gajang dalak nang hudalani. Ang gosong kamu na dua da liling na namar dongani sampai onom tahun ate hela. Ulate di Tuhan. Si donok kutuho boru. Au dang ulus lianokku. Masih tikar doli anokun, asa songon dinangguda ho. Para maso balumon, pertatari soramito. Iko toho baru ni raja. Tubuh ni baru purba lenang. Dua hari dohotoma. Tara do tulangmu. Iko marohana din gamma ho inang. Udah paru may siaka nga sona. Tiri nanguda. Sampai 30 tahun dak kiamar swaldo si matua. Jadi pangido aku toho baru. Anggiam songon diro konina tua-tua. Mualau tumpe, adong di parsualam muna. Songon amuna, posorope. Songon tungitor malojong. Boruku tukarimun. Kurang dison. Hula-hulam nanay pangalualuamu. Ikoning otomo inang. Podani akan na tua-tua. Nang pinasahan ni na tua-tua. Song ni orang tua muna. Jadi inang. Ingo may kompursyon marsi matua renang. Ala horo pisiak kangan iko denggak ko maniro-niro yakang gim. Songon ni masih rohnok kutu hamuna dua. Songon hami sian inanguda do hotuda. Selamat bahagia ya boruya do herate. Songon ni mah atas sianau inangudam mau lihat mah. Mulai ate may nanguda. Melate di tuata, melate nang dihita di ulaun. Ni mana macaro pasu-pasu pardonga saripeo bere di bagasa tikion di hami yakka raja ni ulam di sondongain mai bere kona kaningan marga mutte sude nasa ulam tukola naupe madokon tuho inang las marwa di badan mulas roh tondim memang song ni marwa partikian tiga hami kurang do hami tulangmu di dulu sanggul di medan di siatar alai mojo partikian inang jalai do nang dok tuho sodo itom sodo nyon nene biga ka tulang mu di son inang da molo tung do piau undang dupa ho makka piau dai inang da ibarat sodo ne yak ka tulangmu omma anggap tulangmu inang da na tinggal di Batamon ido pangidon nami sisa do pangido kami tutu hatta ima tutu nong majalo pasu-pasu padong asar pi ko di bagasan tikion di pasu-pasu tuhatta matutu songo panggilan nami di pasu-pasu tua keluarga si buat dame ho si buat tua si buat lasri roha tujulan nyarion tibu ho inang dilitian dorbu tua anak tua boru ho tujulan nyaro di pasu-pasu tua tama ay berko songo nido mama tua beuma ikos si bayi lasri roha ni nion si aturi do si mamora nang songo ni habi akatulangmu
songoni namar masyarakat di pas-pas tuat tamau inang tujulan ya rod bereku songot cerita di tokunei ngalelek kamu nong mardongan di pas-pas tuat tama sah mah buat tongan satu pepeng sorba dua tung song nipe dalam nami ro madoko kata pasu-pasu parhitian do haminang pasu-pasui sia tuhat do sude majalo mabadamu majalo ma partodio muna di parrumah tong kau muna di bagasa tikion so kata di pasu-pasu amma doko-dokku asa tubuh mahariara di partukuan di huta situ bona na nomor sangat poinang do poru si buat tua Matutu. ede puji-pujian tangi yang pangidol di pasu-pasu tua tama tu di hau mangalaka tu si pada pota pasamo Matutu tulang. sa solu sa tinogu tu botean lelek ko mangolu sa thorat dala sa gabian Matutu. alani dia mu Setabiso partusi tulang. kami Setabiso Raja Nami. Molo kami ang kagiling muna sa ugurang do pangiduan namin. Raja Nami di bagasan opason dang terbaik kami ro lama dapat to kamu manobahamu alai Raja Nami mulutung songo dia pendon na pinasahan ni inong nami dohot bapak nami tu hamuna asal las maruhan di badan las maruhan itu di muna asal dahonon nami matotong titim mas na tinopa hudong les ni rumah tu songo ni pe na upasatamen no Raja Nami amata di batama na manabay pasupasuna Lolo raja ni amang guru malihat ma diamu amang perkusik nami bayo ma alay pangidwak ko ba arang-arang day ma arang-arang day Wah, ni ba do ay nalampong baik kamu